Kɛ ɣöö liɛlun wä yɛn a lɛpɛ bia kuth ba ŋɔth liɛlun ciɛn kui̱c in kuth. Liɛl yɛn dhɔrɔ Gambɛla liɛm kɛ ni kuël kɛ ni maŋga ni bär kuël kɛ ni nyin buny nyin bär. Kä ni yɛn a go̱r bia kuth bia lac rɛy Gambɛla. Wa cop kä Gambɛla ba ka ran mac banɛ lac nakä ŋäk a fiɛl bä liw la hero bä liɛlun ŋɔth a gɔaa. Kuoth aŋa? Kuoth aŋa? Kuoth aŋa? Ma karkun kä Uganda kɛnɛ Nairobi wacɛ liɛl yɛn bä näk this time rɛy liɛlikun. Wacɛ liɛlkiɛn. Yɛn ti kuoth ti bä karkun go̱r min ma pi wɛ dhɛrɛ refugee Uganda bia lac thi̱n. Kuc liɛlun ŋuak. I̱ do̱r ɛn kɔŋ i̱ kɛ na̱a̱kɛ na ci nyuur kɛ pi̱th ɛn na juaŋ juaŋ i̱ jiök nyɛ pec wä na̱a̱kɛ i̱ ria ba ji̱ kɛ näk ba rɛl piny ba liɛl yɛn bä kueth liɛlun ɛ ba yɛ näk ɛ yɛn nɛy tɛtɛnɛ ɛ tɛnɛ ci na wä wanɔ ca bär näk ca rɛl piny ŋɔth ŋɔth cikɛ cieŋ gua̱a̱k kɛl bilini. Bär ɛn cu yɛ kɔn guɔ̱r ma kuɔny ca̱ŋ ɛn ɛ. A ba yɛ naak wi̱i̱nikun. Ma ram mi ruac kamdun inɔ ɛ liɛl ɛ wanäk ɛ cɛ bi nyɔk ɛ gua̱n ɛn ɛ ca kɔn pɛc ɛ ca gua̱n dɔn ɛ kɔn näk a ci ruac thilɛ power. Ɛ jɛn kɛn ɛ bä tetdɛ cuɔl liɛlun kɛ jɛ. Ciɛ tetdɛ.